Un jour, le fleuve, sans se retourner, s'éloigne des deux bras qui l'ont fait naître, taquine les feuilles mortes, se rit du silence, double le temps qui passe, fait un pied de nez aux embarcations immobiles. Il passe, silencieux, sous le pont des petites gens, puis s'emballe, s'enflamme, s'en mêle aux branches d'une rencontre facile, à la bouteille vide de l'illusion d'un soir, au tronc noueux d'un coït furtif. Parfois le fleuve s'égare. Il grelotte au pied du saule, qui ne verse pas une larme, filtre au banc de sable grège, choisit un bras, renonce à l'autre, lutte seul et nu contre la bise glacée. Parfois le fleuve croit renoncer. Alors le fleuve se montre circonspect. Il tourne dans un sens, puis dans l'autre, marque une pause. Hésite, stagne, ne sait plus s'il doit avancer avec le courant ou reculer avec le vent. Mais si le vent se tait, quelquefois, le fleuve tutoie les nuages. Il épouse la cause, creuse son lit dans le même lit, boit son eau à la même rivière. Parfois le fleuve espère. Il voit des signes blancs, des vols d'oiseaux prophétiques, des raisons de croire. Alors le fleuve se multiplie, enfle, grossit, déborde ses congénères et débarque le tourbillon, la rage, la colère, le piège des opprimés, des faibles et des imbéciles. Ici, le fleuve invective, vocifère. Le fleuve crache sa salive sur les petites gens, brandit ses souffrances, salit leurs différences, anéantit leurs rêves. Le fleuve exclut, choisit, préfère, emprisonne. Et dans ce chaos, où rien, pas même le fleuve, ne sait où aller, parfois, dans ce chaos, naît une étoile.